Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mita Malong Bill ba Buletin Lukas Iban 19 November 2021. Batang berita, Lembaga Tabung Haji nyuaka zakat tabung haji sepenyampau RM1,988,927.04 ungkup tahun 2020 ngagai Tabung Baitulmal Sarawak. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima zakatnya ari Direktor Kandang Menua Sabah enggau Sarawak Datin Nur Laila Said ba Opis iya di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Datin Nur Laila madah tabung haji semampai cakah nentuka ekonomi enggau zakat dikena nyungkak pengintu pengelantang rakyat kelimpah nyaup tikas ekonomi orang kurang berpenatai pemisi. Pihak mega ko ia tabung haji dekat terus ngenegapka pemansang ekonomi raban Islam lebih lagi ba negeri tu. Ia madah baru tabung haji ngarap kenengah zakatnya ulih dikena tabung Baitulmal Sarawak ngatur program zakat nyungkak tikas penatai pemisi sidak ke kurang penatai pemisi. Ba program bukai, Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berjadi ke Masjid Ar-Rahman sehari tu tadi. Maya tu mega Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Zohari udah nyain pelak Masjid Ar-Rahman. Masjid tu tembuk digaga dalam kandang setahun kenyau hari 26 Disember 2017 nyentuk 25 Disember 2018 ke berungkus RM2,089,853.92. Kelimpah harinya, masjid tu digaga ba 1.5 ikar pemesai tanah lalu ulih dikena 400 ikut orang. Berita diteruskan ngau Perintah Sarawak ngagak 300 delegate telekomunikasi serta numbuh ke Sarawak Rural Broadband Network MySRBN. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah MySRBN tu dikena nyungkak digital ekonomi kelimpah ngemuntang ke kaul orang di menua pesisir. Ko ia MySRBN tu siti hari inisiatif Perintah Sarawak nyediaka arus internet ngagai menua pesisir. Ia berjaku munyinya ba program Agriculture Community Outreach Program Agricop di Rumah Lapis Sungai Binai Sebawah. Ba programnya Datuk Seri Dr. Stephen Rundi udah nyuak ke perengka guna bertanam bertupi ngagai 9 ikut orang berkebun berdandang mit sawit. Berita di Dun Tasik Biru, Perintah Sarawak dengan Upis Menteri Bertanam Bertupi Moden Tanah Adat ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak Menred udah ngemendar ke agia belanja 1 juta ringgit untuk projek kluster nanam pisang renggat 2 di Dun Tasik Biru. Kluster kedekat digagak ber-11 genturung pendiau tu nyengkaum 248 ikut penyerta ngau urang 76.9 hektar pemesai nengah bantu sepenyampau RM13,000 sehektar. Menteri Muda Bertanam Bertupi Moden Tanah Adat ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Madah, ex Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep dekat ngagak kluster nanam pisang kapuak nengah Agriculture Facilitation Fund AFF alai RM499,850 agia belanja udah dikemendar ungkup renggat keterubah. Saya difahamkan bahawa saudara Datuk Henry telah membuat perancangan untuk bermula mengadakan tanaman secara berkelompok dan khasnya buat permulaan adalah tanaman pisang. Yang madah munyinya maya berjadi ke Agriculture Community Outreach Program Agricop di Dewan Serbaguna Kampung Subak Bau kemari. Ko ia pengawak bertanam bertupi di Dun Tasik Biru tu mesti digaga ngau cara berenggat ngambil ke infrastruktur jalai kebun ulih digaga ngau engkeman. Berita nangkan ketu, Menteri Muda Utiliti AI Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi udah ngabas loji nyimpan air Sekumang Tanjung Manis di stesen Pam Penggalak Sekumang kena hari 3. Tujuh pengawal ia maya tu dekat ngabas pejalai projek ke udah digaga. Projek tangki air tu laun digaga ketegal pandemik COVID-19 lalu dipelabak ketemu tengah tahun 2022. Projek tu ialah dekat nentu ke semua rakyat boleh air bersih kelimpah nempak awak mayuh bengkah industri di Halal Hub Tanjung Manis. Berita di Sibu alai 23 buah sekolah Roman Katolik Sitak Sibu nerima cek bantu sekolah missionary Sarawak 2021 kemarin. Pengawak nyua ke cek udah dipenyadi Menteri Muda Nembia Ngelumba kemega penyanding penemu Mission Authority Roman Catholic Diocese of Sibu Dato Snowdan Lawan. Kelimpah harinya pengawal nyua ke surat pemendar bantu Sekolah Missionary Sarawak Roman Catholic Diocese of Sibu udah diberi ngagai 7 buah sekolah di Sibu. Tu nyengkaum sebuah sekula di Kanowit, Song, Meradong enggau Julau, dua buah sekula di Mukah enggau Selangau, tiga sekula di Sarikei sereta lima sekula di Dalat. Berita di Pusa, Sapit Sekretari Perintah Negeri Transformasyen Menua Pesisir Datu Ik Pahon Joyik ngabas projek Transformasyen Menua Pesisir RTP di Dun Beting Maro kemari. Program nya digaga dikena orang bedagang mit lebih agi ba pengawa dagang gula apong enggau gula nipah. Raban Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS mega udah meri penemu ba projek nya. Ba program bukai, Datu Ik Pahon udah bejalaika pengawa ke sebaka ngagai Kabong. Maya tu iya ngabas palan ngaga gula apong di Kampung Perpat sereta meda proses ngaga gula apong. Berita di Simunjan, bisi enam buah masjid enggau lapan surau di Zon Apin enggau Zon Simunjan proper nerima bantu ari Speaker Dun Sarawak, Datuk Amar Tan Sri Mohamad Asfia Awang Nassar. Pemeri sepenyampau 100,000 ringgit disuaka ex-Adun Simunjan, Awla Dris di Rest House Sri Simunjan kemari. Enam masjid nerima bantu sepenyampau 60,000 ringgit lalu lapan surau nerima bantu sepenyampau 40,000 ringgit. Naka tu dulu Belitin Lukas Iban begulai nguaku Miti Malombil enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Semampai bejalaika tanggung pengawa kitai ngemunas pengelekai COVID-19, anang enda ibuhka SOP.